نكملوا مع les méthodes d'étude de la cellule. La deuxième partie راح نحكيو فيها على la centrifugation, bien c'est une méthode de séparation donc des compartiments, des composants ou des organites de la cellule. Donc كيما هنا قلنا des constituants cellulaires. Donc des particules en suspension, certaines grosses molécules en solution peuvent être séparées en fonction de leurs caractéristiques de sédimentation يعني الترسب dans un champ gravitationnel يعني حقل جاذبية. دونك حنا en réalité نقدروا نسيباريو لي موليكول بالجاذبية نتاعنا الأرضية العادية mais ça va prendre un long temps باش نقدروا نسيباريوهم دونك un temps très considérable. Par contre لو كان نديرو بهاد لا تكنيك راح نديرو la séparation mais rapidement. Ce processus est accéléré par centrifugation. Donc l'accélération تقدر تصرى par la centrifugation. Mais ça veut dire pas بلي ما نقدرش ندير la séparation تاع les molécules. Donc par exemple نجيب suspension فيه des molécules عندهم des tailles différentes, des densités différentes. نقدر نستناه mais par exemple هذاك الوقت اللي راح نستناه راح يكون طويل. Par contre لو كان ندير بلا centrifugation donc راح يكون وقت أسرع. Donc, on a le principe, lorsque des particules en suspension dans un liquide sont soumises à un champ gravitationnel, elles sédimentent avec une vitesse V. Cette technique consiste donc à séparer les constituants cellulaires en fonction de leur taille et de leur densité. En s'appuyant sur la force centrifuge. ونطبق عليهم قوة طاردة مركزية. Donc avec la rotation تاع par exemple نحكم تيوب ونديرلو نفيكسيه في حول un axe يعني محور وندير هذيك la rotation avec une vitesse précisée يعني بسرعة محددة pendant une période مثلا ما نباليش انا شحال. Donc راح نبدا نلاحظ بلي في لو فون راح تصرى لي سيديمونطاسيون تاع لي موليكول كي سون لورد دابور ومن بعد كل ما نزيد الوقت راح يزيدوا يترسبوا لي دي نوفيل موليكول اللي راح تكون لو بوا موليكولير تاعهم اقل ملي كانوا يترسبوا الاول. دونك دوك نشوفوا كيف راح تصرى هذه العمليه. ان تيسيو اي بغوايي ميكانيكمون يعني كما نقولوا ديتخوي خربناه ولا اكرازيناه dans une solution de saccharose de façon à donner un homogène. Donc راح نحصل على homogène puis centrifugué. Donc ça نحكم هذاك le tissu نديرو broyage mécaniquement يعني mécaniquement dans une solution de saccharose ومن بعد راح نحصل على l'homogène ومن بعد باش ندير la centrifugation. Donc راح نحصل على deux fractions. Fraction solide اللي هي le culot contient les molécules les plus lourdes les كونوا الثقال. Cette fraction se trouve au fond du tube يعني في le fond في le tube هذاك لتحت القاعدة تاعو راح نلقى le culot اللي فيه les molécules اللي يكونوا lourdes et راح نتحصل على fraction liquide اللي هي surnageant اللي فيه les molécules les plus légères qui se trouvent à la surface اللي يكونوا في السطح الفوق هما les molécules les plus légères نسميهم surnageants. Les يكونوا lourdes كيما le culot راح نتحصل عليه في le fond لتحت. Remarque, la vitesse de sédimentation des particules dans un champ gravitationnel donné permet de définir pour chaque type de particule un coefficient de sédimentation S, l'unité Théo-Svedberg, qui est proportionnel à la taille. Donc, راح نتحصل بعد على كل موليكول كي نفصلها راح يكون عندها coefficient de sédimentation تاعها اللي هو S propre. L'unité Théo-Svedberg donc هو يكون proportionnel مع la taille. كل ما يزيد le coefficient هذا de sédimentation معناها la taille تاع la molécule راهي كبيرة et vice versa. Les différents types de centrifugation et leur utilisation. On a deux types principaux. وشي هما الأولى هي différentielle ولا zonale. Elle permet de séparer les particules, les organites macromoléculaires, les macromolécules, en fonction de leur taille, par une succession de centrifugation. Et راح ندير تسلسل من les centrifugations à des temps et à des accélérations donc croissantes. راح نزيد chaque fois في le temps ou l'accélération يعني la vitesse تاع la rotation. وراح نفصلهم en fonction de leur taille ماشي leur densité كيما le type اللي راح نشوفوه بعد هذا. Les éléments les plus gros et les plus denses sédimentent plus rapidement que
les autres structures. Donc les éléments اللي يكونوا كبار ويكونوا كثيفين راح يترسبوا اسرع من الاخرين. نجيب لو تيسيو تاعو نديرو بغواياج ميكانيك، راح نتحصل على لومونجينا فيه دي زورغانيت نوايو ميتوكوندري ليزوزوم ميكروزوم ريبوزوم. دونك ميكروزوم هادو يكونوا جينيرالمون اتاشي افيك لي ريبوزوم. puis راح نبدا هنا l'homogéna نديرلو la centrifugation. donc ندير la rotation pendant des minutes avec une vitesse de 1000 tours par minute. راح يبدا يظهر لي في لو كيلو لي نوايو، يعني راح يبداو يترسبوا لي نوايو هما الاولين بيسكو هما لي بلو لورد ولا لا طاي تاعهم هما اكبر من لي زورغانيت الاخرين. نزيد مره اخرى ندير سنتريفيغاسيون بوندون 15 مينوت بلا فيتاس تكون بلوز إلفي. حنا قلنا كاينه سكسيسيون ولا اكسيليراسيون كرواسونت، يعني ان التسارع كل خطره راح نزيد فيه. donc cette fois 10 000 tours par minute. donc le nouvel culot obtenu واش يكون فيه لي ميتوكوندري ولي ليزوزوم. دونك هادو هما اللي يكونوا اثقل مباشره بعد لي نوايو. لي نوايو نحيهم اون بيرسون لو فون تاع لو تيوب نثقبو نجبد لي نوايو ومن بعد نعاود واش بقى لي هنا المزيج هذاك نديرلو سونتريفيغاسيون. قلنا نعاود 15 دقيقه 10 000 tours par minute نتحصل لي ميتوكوندري لي ليزوزوم ومن بعد نزيد نهبط هادو نحيهم واش بقى لي نزيد نديرو سونتريفيغاسيون بوندون 1 اور. لا فيتاس سات فوا تكون حتى هي بلوز إلفي اللي هي 100 000 tours par minute. لو نوفيل كيلو واش يكون فيه لي ميكروزوم. فينالمون راح ندير بوندون 10 اور 10 سوايع كاملين 100 000 tours par minute. لو كيلو فينالمون راح يكون فيه لي ريبوزوم. باش نستنتج بلي لي ريبوزوم هما اللي يكونوا اخف اورغانيت في هذا لو تيسيو ولا في اي سيلول. ويبقى لي في السورناجون غير لو سيتوزول. السيتوزول قلنا هو سيتوبلازم ناقص لي زورغانيت. دونك بدينا باس فيتاس ومن بعد فيتاس موين ومن بعد إلفي ومن بعد إلفي مي ا دوري لونغ، يعني زدنا في المده وخليناها إلفي. ليوتيليزاسيون ces centrifugations permettent la séparation grossière d'une catégorie d'organites. هذه نتحصل عليه نفصل بها بزاف لي زورغانيت كيعودوا عندي مخلطين مع بعضهم. La deuxième centrifugation à l'équilibre نسميها à l'équilibre en gradient de densité ou isopycnique. يعني قبل فصلنا بلا تاي، maintenant راح نفصلو بلا densité. Les fractions obtenues par la centrifugation zonale ne sont pas parfaitement pures. ماهمش صافيين مليح. Pour améliorer les résultats باش نحصلوهم il convient de soumettre ces fractions à une centrifugation isopycnique. لازم نخضعوهم centrifugation isopycnique, c'est-à-dire une centrifugation à l'équilibre en gradient de densité. Une solution de saccharose. لازم هنا هاد المرة لازم ندير une solution de saccharose ولا glycérol qui est préparée de telle sorte que la concentration la plus élevée se trouve au fond et la moins élevée en eau du tube à centrifuger. يعني واش ندير؟ نحضر محلول من السكروز بطريقة انه يكون plus concentré en bas le moins concentré en eau. ومن بعد نروح واش ندير من بعد؟ نطبق la centrifugation. La fraction à étudier est placée dans ce tube. ونحط هاد la fraction في le tube اللي فيه المحلول تاع السكروز هذا qui est soumise à une centrifugation plus élevée. Cette fois la centrifugation تكون 40,000 tours par minute pendant plusieurs heures. بزاف سوايع. Chaque élément contenu dans le tube flotte alors à sa position d'équilibre. Chaque élément من هذا le tube راح يروح يستقر وين تكون la densité تاعو ولا l'équilibre تاعو الموافق. Cette position d'équilibre correspond à une zone du tube où la densité du liquide est égale à celle de l'élément concerné. راح تكون موافقة l'élément concerné, la densité. Il se forme dans le tube autant de bandes que de classes de densité de ces particules. يعني راح يتشكل عندي دي باند هنا أشرطة من les densités. Donc la densité décroissante de bas en haut يعني تنقص من الأسفل إلى الأعلى. وكل élément كل organite ou compartiment va flotter la zone وين تكون la densité تاعو correspondante. Bien sûr ما كان لا نهضروا باللي الاول رانا جبنا لي سيلول مع لي تيسيو وين سكروز راهو حضرناه بطريقه انه يكون le plus concentré en bas et moins concentré en haut l'essentiel. ومن بعد درنا البغواياج ميكانيكمون. من بعد لوموجينا درنا لو سونتريفيغاسيون الاول 2000 tours par minute pendant 10 minutes. ومن بعد
تحصلنا على لي فراكسيون نوكليير نحيناهم زدنا درنا سونتريفيغاسيون بوندون 10 مينوت اللي فيها 10000 تور بار مينوت دونك هذا هوموجيناسيون نوايو من بعد حكمنا درنا لو سونتريفيغاسيون سور غراديون cette fois 3 heures regardez c'est 40000 tours par minute لاحظنا بلي بي باغ اكزومبل هنا تاع لي بيروكسيزوم هذه هي لا دونسيتي نتاعهم هي 1.23 ليزوزوم يجي فوقها من بعد ميتوكوندري بوي fraction donc microsomale تاع الميكروزوم la récupération des particules séparées par centrifugation يعني كيف هذوك لي particules اللي سيباريناهم كيف نتحصلوا عليهم كيف نجبدوهم dans le cas des centrifugations en vitesse de sédimentation ou gradient de densité où le matériel se regroupe en bandes celles-ci sont souvent recueillies en perçant et نثقب le fond du tube نثقب أسفل الأنبوب avec une aiguille بإبرة le tube se vide goutte à goutte par le fond يعني يبدا يتفرغ قطرة بقطرة et son contenu est recueilli dans une série de petits tubes يعني راح نجمع هذاك الكونتوني في série من les petits tubes أنابيب صغيرة les différentes fractions ainsi obtenues contiennent chacune le matériel correspondant à une hauteur déterminée du tube de centrifugation يعني كل tube صغير من اللي راح نفرغ فيه هذا راح يكون يحتوي على ارتفاع معين من هذا التوب d'origine à centrifuger هاي هنا في الشيما هذا donc en perçant قلنا le fond par une aiguille نبدا نفرغو goutte à goutte نتحصل على هاد